Tervist, et mul on nüüd toodud see järgmine S8 265 kilovatti, et teeks sellele mõned testid, vaatan arvutiga üle, silindri surved mõõdan, silindri lekketesti teeks, jahutussüsteemi survestaks, õlirõhu mõõdan ära ja teen jahutussüsteemile ka selle CO lekketesti ja siis vaatan sillad ja kõik muu asja üle. Ühesõnaga, siin on mul siis tester, millega saab silindri surveid mõõta. Siis on mul abivahend, millega saab silindri lekkeid testida. Seda ma natuke modifitseerisin. Et vanad need näidikud olid, ütleme 100 BSI-d oli üks, aga teisel oli lihtsalt mingi skaala siin ja see oli, ütleme 15 BSI-d ainult. Ma sain sisendrõhu keerata 15 BSI peale, see on mingi 1 bar ainult. Nüüd ma panin siis siia natukene suuremad need näidikud, et ma saan keerata 100 BSI peale sisendrõhu ehk siis mingi on 7 barri umbes. Et 7 barri ta laseb silindrisse rõhu siis kompressorist. Ja see teine kell hakkab siis näitama, kui suur on silindris selle rõhu kadu. Kui mul 100 BSI-d on maksimum, siis ütleme 95 juures on 5% kadu juba silindrisse. Et 5 oleks siuke maksimum, mis olla võiks. Kui juba 10% juurde läheb, siis on mingi häda juba kuskil, kas silinder ei pea, mingi rõngas on puruks, sisse laske välja, laske klapid ei pea. Aga seda siis näeb, kui rõhk silindrisse lasta. Et lihtsalt survedest ei näita täispilti, mis seal mootoris sees toimub. Et kõige parem on ikkagi lekketest teha. Aga siis ma panen arvuti järgi autole, teen täis skänni kõigepealt ja siis vaatan veel mingid live datat, näiteks mingid ketipinguti näidud ja mis seal on. Vot. Nii, skänn sai tehtud siis. Viigu on oma jagu. Vaatame, mis mootori all siis on. Parem mootori padi, lambda, kruiisi lüliti, lambda. Okei, aga paneme käima ja vaatame, mis need ketipinguti näiduka on. Et siin on näha siis, et esimene silindri rida on -4, teine on -2. Et ideaalne oleks 0 see näit tühikäigul. Et seal on, võib olla, et on rihm on veidikene veninud mööda. Kett võib olla veninud. Või siis pingutid allad läbi. Et mõistlik on terve komplekt ära vahetada, nii rihm kui ketipingutid allad kui kett.
vaatame mootoriga üles, milline see välja näeb sellel autol. Siia on pandud ka gaasiseade peale. Nii esimese asjana ma eemaldasin siis sütepoolid ja küünlad. Kuna siin on gaasiseade peal, siis siit poolt on veits nikerdamist. Mõõdan kõigepealt surved üles. Nii, nüüd teeme selle lekketesti siis. Lekketestiks peab olema kolb üleval. Mul on praegu 3. ja 5. kolb üleval. Ma saan nendele ära teha. Siin on keeratud siis seda BSI-d. Ja hoiab ilusti. Siis on 3. linder on 100%. Nii, mingid tulemused on käes juba, et silindri surved olid esimene, 3., 4. oli 10,5 barri, 6., 8. oli 11,5 barri, 7. oli 11 barri ja teine oli 9,5 barri. Aga noh, nagu ma ütlesin, siis survete mõõtmine ei näita tegelikku pilti. Tegelik pilt on selline, et 1., 2., 4., 6. ja 8. on 5% leke. Et see on okei veel. 3. oli 0% leke. 7. oli 3% leke. Aga 5. silindris oli 15% leke ja kuulda oli, et ta lekkis väljalaskesse. Et arvatavasti see gaasiseade on oma töö teinud ja on väljalaske klapipesad ära söönud. Et gaasiseade soodustab sellist probleemi. Aga ma keeran nüüd uued küünlad peale ja teen õlirõhu testi ja jahutussüsteemi testi ka veel. Nii näitan vahet ka siis, et see parem pool on uus, mis on mõeldud gaasiseadmega süsteemile. Turbokatel on ka üldjuhul selline küünal. Ja siin on selline, mis peal oli. Nii, olen külge kruvinud siis järgmise asja, et
Sellega saab jahutussüsteemi survestada. Hetkel on üks parr peale pandud ja ma tõstan auto üles nüüd ja vaatan. Nii, jahutussüsteemi survestasin ära, et siin taga on kolmik tehtud gaasi jahutus väljavõtteks ja sealt üks klamber lekkis. Lisaks on radika alumine see väljalask, mis punni lekib. Siin on arvatavasti uut punni vaja koos tihendiga. Aga nüüd on mul siia alla külge pandud õlirõhu kell. Ma panen auto käima ja siis mõdan õlirõhu üle. Et ma pean mootori soojaks laskma, siis saab õige tulemus. Viimase asjana teen siis jahutussüsteemi CO testi. Vaadata, kas heitgaas on jahutussüsteemis või ei ole. Praegult on see vedelik sinine. Et kui on heitgaas sees, siis vedelik läheb roheliseks. Nii, et see CO test on korras, et ei läinud roheliseks. Põhimõtteliselt üldpilt on hea. Et mõned õlilekked on ja siis plokiga kannet tuleks taastada. Klapipesad oli lõigata ja klapid ja juhtpuksid ja aga õlirõhk oli tüvikäigul 1,6 barri, pööretega oli 4 barri, sooja mootoriga just. Kohe vaatan, mis arvuti ütleb mulle õlirõhu kohta. Ja 3–5 barri on normaalne pööretega. Meil oli 4 siin. Aga selleks korraks vist on kõik jälle. Et sillas oli ka üks sõõts läbi ja keskmine summutipütt on veits roostes. Aga üldpilt on viisakas autol. Aga seniks siis nägemiseni ja vaatame, mis järgmine kord siis plaanis on.